Rubén, eres una vergüenza para esta familia. Por tu culpa, Dios nos ha castigado a todos, gritó mi padre, su voz resonando como un trueno en la cocina humilde de nuestra casa en el Albaicín, mientras el cuchillo que empuñaba temblaba en su mano, no para herirme, sino para cortar el pan que yo mismo había horneado esa mañana. Mis hermanos, apiñados en la puerta, me miraban con ojos que oscilaban entre el terror y la traición, como si yo, el mayor, el que había renunciado a todo por ellos, acabara de romper el último hilo que nos unía. Y en ese instante, con el corazón latiendo como un tambor flamenco en las entrañas de Granada, supe que el secreto que había guardado durante años, mi amor por Ángel, no solo destruiría mi mundo, sino que arrastraría a todos los que juré proteger. Me llamo Rubén, y nací en el corazón del Albaicín, ese laberinto de callejones estrechos y casas blancas que trepan como enredaderas por las colinas de Granada. Era el mayor de 7 hijos, un peso que mis padres me echaron encima antes de que supiera caminar. Mi madre, con sus manos agrietadas por el trabajo en la fábrica de cerámica, solía decir que yo era su pilar, pero en realidad, era su muleta. Desde los 10 años, cuando mi padre perdió el empleo en la construcción por una caída que le dejó la espalda torcida, yo me convertí en el hombre de la casa. Lavaba platos en tabernas, vendía postales a los turistas frente a la catedral, y cada peseta que ganaba iba directo al bolsillo familiar. Eres el ejemplo para tus hermanos, me repetía mi madre mientras me peinaba el pelo revuelto antes de salir al amanecer. Pero en el fondo, sabía que no era un ejemplo, era un sacrificio andante. Un niño disfrazado de adulto en una ciudad donde el sol quema la piel y los secretos se cuecen a fuego lento. Granada es una amante cruel, te envuelve con su belleza, la Alhambra erguida como un sueño morisco sobre la colina, el aroma de las tapas fritas en las plazas, el eco de las guitarras en las cuevas del Sacromonte, pero te clava sus espinas si intentas volar demasiado alto. Mis hermanos eran mi mundo, Javier, el segundo, con su risa contagiosa y su afición por el fútbol, María, la única chica, que soñaba con ser bailaora, luego los gemelos, Pedro y Luis, traviesos como zorros en el mercado, Antonio, el callado que devoraba libros robados de la biblioteca, y el pequeño, Miguel, que llegó cuando yo ya tenía 14 y parecía un ángel caído del cielo de Sierra Nevada. 6 almas a mi cargo, y yo, con mis 16, juré ante el espejo roto de mi habitación que los mantendría a salvo, aunque eso significara enterrar mis propios sueños bajo capas de harina y sudor. Los años pasaron como un río darro subterráneo, invisible pero erosivo. A los 18, rechacé la beca para estudiar arte en Madrid porque la familia te necesita aquí, dijo mi padre, y yo asentí, tragándome las lágrimas con un trago de gazpacho frío. Trabajé de camarero en un bar de la Plaza Nueva, sirviendo sangrías a ingleses rubicundos que coqueteaban con la idea de la pasión andaluza, mientras mis noches se llenaban de insomnio, soñando con lienzos que nunca tocaría. Era gay, lo supe desde que mi cuerpo despertó con un calor confuso a los 13, mirando de reojo a los muchachos en la playa de Motril durante un raro viaje familiar. Pero en Granada, donde la Virgen de las Angustias llora por los pecados del mundo, admitir eso era como invocar una tormenta en el Mediterráneo. Así que lo escondí, como escondía las propinas extras para comprar zapatos nuevos a Miguel. Mi vida era un tapiz de renuncias, no salía con amigos, no bailaba en las fiestas de la feria, no me permitía ni un roce accidental en el bullicio del mercado de San Agustín. Todo por ellos. Todo por el juramento que me ate a esa casa como un olivo centenario a la tierra seca. Entonces llegó Ángel. Lo vi por primera vez en una tarde de otoño, cuando las hojas de los castaños en el Paseo de los Tristes caían como confeti melancólico. Yo estaba recogiendo mesas en el bar, con el delantal manchado de vino tinto, cuando él entró, pidiendo un café solo con una sonrisa que iluminó el local más que las luces de la Navidad prematura. Era alto, con el pelo negro ondulado que le caía sobre los ojos verdes como el aceite de oliva de las Alpujarras, y una chaqueta de cuero gastada que olía a aventura. De Jaén, pero vengo a estudiar arquitectura en la universidad, dijo al sentarse en la barra, y su voz tenía ese acento cantarín del este andaluz que me erizó la piel. Hablamos, o mejor dicho, él habló y yo escuché, hipnotizado por cómo sus manos gesticulaban como un pintor trazando el skyline de la Alhambra. Me contó de sus viajes en autostop, de cómo odiaba las normas y amaba las ruinas romanas. Yo, tartamudeando, le hablé de Granada como si fuera mía, de las cuevas donde los gitanos cantan flamenco hasta el alba, de los miradores donde el viento susurra secretos a los enamorados. Aquella noche, caminé a casa flotando, con el corazón latiendo al ritmo de un bulería imaginario.
Ángel empezó a venir todos los días, y pronto nuestras charlas se extendieron más allá del café. Me invitó a un concierto en la sala El Tren, un antro subterráneo donde la música indie retumbaba contra las paredes de yeso. Bailamos, o intentamos, torpes como dos potros salvajes, y cuando su mano rozó mi cintura, sentí que el mundo se detenía. Rubén, tú no eres como los demás, murmuró en mi oído, su aliento cálido contra mi cuello. Y yo, con el pulso desbocado, respondí, nadie lo es, Ángel, pero tú me haces creer que sí puedo serlo. Nuestro primer beso fue en un callejón detrás de la Capilla Real, bajo la lluvia fina que moja las piedras como lágrimas de los Reyes Católicos. Fue torpe, urgente, lleno de ese hambre que había reprimido durante años. Sus labios sabían a café y a libertad, y en ese momento, juré que por él rompería todas las cadenas que me ataban a mi familia. Pero el amor en Granada no es un cuento de hadas, es un duende caprichoso que te da miel y luego te quita el pan. Ángel se mudó a un piso compartido cerca de la Facultad de Filosofía, y yo me escapaba allí las noches que podía, mintiendo a mis padres con excusas de turnos extras. En su cama deshecha, entre sábanas que olían a él, le conté todo, mi infancia robada, mis hermanos como grilletes dorados, el secreto que me carcomía. Eres un héroe, Rubén, me dijo una noche, trazando con el dedo los surcos de mi espalda, marcada por años de cargar sacos de harina. No, soy un cobarde, repliqué, porque amarlo significaba arriesgarlo todo. Y sin embargo, en sus brazos, me sentía vivo, como si la Alhambra misma nos bendijera desde lo alto. Los meses volaron como golondrinas migratorias. Mis hermanos crecían, Javier entró en el equipo de fútbol del barrio, María empezó clases de baile en el Sacromonte, los gemelos se metían en líos menores que yo resolvía con sonrisas y sobornos de chucherías. Antonio publicaba poemas en un fanzine local, y Miguel, mi pequeño ángel, me seguía a todas partes, preguntando por qué mis ojos brillaban tanto últimamente. Es el amor, chiquillo, le dije una vez, revolviéndole el pelo, sin saber que esas palabras me perseguirían como un maleficio. Mi padre, cada vez más amargado por el dolor crónico, bebía más anís del mono en la taberna, y mi madre, exhausta, se refugiaba en rezos a la morisca en la abadía del Sacromonte. Yo era el puente que los unía, el que pagaba las facturas, el que calmaba las peleas cuando el dinero escaseaba. Pero Ángel era mi salvavidas, mi rebelión silenciosa. Planeábamos un futuro, él terminaría la carrera, yo ahorraría para escapar juntos a Barcelona, donde el mar nos lavaría las culpas y podríamos ser libres. Sin embargo, las grietas empezaron a aparecer como fisuras en una pared de calorías. Una noche, Javier me confrontó en la cocina, Rubén, ¿quién es ese tipo con el que sales? Lo vi besándote en la plaza. Su voz era un susurro acusador, y en sus ojos vi el miedo de un niño que idolatraba a su hermano mayor. Le supliqué silencio, es mi amigo, Javi. Por favor, no digas nada. Pero el secreto es como el vino, se filtra, se envejece, y un día explota. Ángel y yo nos volvimos descuidados, una foto en su Instagram, un roce en público cerca del río Genil. Y entonces, el destino, ese torero sádico, nos clavó la espada. Era un domingo de Ramos, con las procesiones llenando las calles de incienso y nazarenos encapuchados. Mi familia al completo asistía a la misa en la iglesia de San Salvador, un ritual que mi madre insistía en que nos unía como las raíces de un olivo. Yo me escabullí temprano, alegando dolor de cabeza, para reunirme con Ángel en el mirador de San Nicolás. Allí, con la Alhambra como testigo eterno, le propuse que nos fuéramos ya, no aguanto más, amor. Vendamos todo, empecemos de cero. Él dudó, sus ojos verdes nublados por la bruma de la sierra, Rubén, tus hermanos. No puedes abandonarlos así. Discutimos por primera vez, palabras afiladas como navajas de Calatrava, yo lo acusé de egoísmo, él de atadura ciega. Pero el beso de reconciliación fue más dulce que nunca, y prometimos intentarlo. Regresé a casa al atardecer, con el alma ligera como una farola encendida. Pero la puerta estaba entreabierta, y voces elevadas se filtraban como humo de una hoguera. Es un maricón. Por eso no ha traído novia nunca, bramaba mi padre, y el mundo se me heló. Entré, y allí estaba, Javier, con lágrimas en los ojos, confesando lo que había visto. Mis hermanos formaban un semicírculo acusador, María sollozaba, los gemelos miraban al suelo, Antonio apretaba los puños, y Miguel, mi pequeño, me observaba como si yo fuera un extraño.
Mi madre, pálida como la nieve de Pradoyano, se santiguó. Rubén, ¿es verdad? ¿Nos has mentido todos estos años? Intenté explicarlo, con la voz quebrada como una guitarra mal afianada. Os he dado todo, mamá. Cada día, cada noche, por vosotros. ¿Esto? Esto es lo que soy. No os hace daño. Pero mi padre se levantó, su silueta deformada por la ira y el dolor. Nos has hecho daño a todos. Eres el primogénito, el que debía guiarlos. ¿Qué ejemplo das? Por tu culpa, Dios nos maldice con pobreza eterna. Las palabras me golpearon como pelotazos en una plaza de toros. Recordé las noches en vela cosiendo ropa para Antonio, las mañanas cargando a Miguel a la espalda para llevarlo a la escuela, los sacrificios que me habían vaciado el alma. Y ahora, me culpaban por amar. La discusión escaló a un caos flamenco, gritos, portazos, mi madre invocando a la Virgen para que me curara. Huyó a su habitación, y mis hermanos se dividieron. Javier me defendió a medias, balbuceando, es mi hermano. Pero los gemelos escupieron insultos aprendidos en la calle, marica asqueroso, y María, mi dulce María. Me miró con asco, has arruinado nuestra familia. Solo Miguel se acercó, abrazándome las piernas. Rubén, ¿por qué lloras? Lo aparté con gentileza, el corazón hecho trizas, y salí a la noche granadina, donde las estrellas sobre la Alhambra parecían burlarse de mí. Ángel me encontró en nuestro mirador, temblando bajo la luna. Le conté todo, sollozando como un niño perdido en el Zairín. Él me envolvió en sus brazos, murmurando promesas, nos iremos mañana. Yo te cuido ahora. Pero el amanecer trajo traición. Mi teléfono vibró con un mensaje de Javier, papá va a hablar con el cura. Dicen que eres endemoniado. Vuelve, Rubén, arreglemos esto. Regresé, impulsado por esa lealtad enferma que me ataba. En la casa, mi padre me esperó con un sobre, papeles de un trabajo en la fábrica de mi madre, para que espíes tu pecado ayudando más. Acepté, porque ¿qué otra opción tenía? Ángel, al enterarse, explotó, ¿estás loco? Te usan como un trapo. Nuestra primera pelea grande, con reproches que dolían más que bofetadas. Yo lo acusé de no entender el lazo de sangre, el de ser un mártir autoproclamado. Los días siguientes fueron un purgatorio andaluz. En casa, el silencio era ensordecedor, cenábamos con cabezas gachas, mi padre mascullando oraciones, mi madre evitando mis ojos. Mis hermanos me trataban como a un paria, Javier intentaba conversaciones torpes, pero los demás me esquivaban, como si mi orientación fuera contagiosa. Solo Miguel buscaba mi compañía, pidiéndome cuentos de moros y cristianos, ajeno al veneno que se filtraba en nuestras vidas. En el bar, los rumores corrieron como regatas en Semana Santa, clientes que antes bromeaban conmigo ahora cuchicheaban, y perdí propinas. Ángel, herido por mi cobardía, se distanció, nuestras noches se convirtieron en citas furtivas, llenas de pasión desesperada pero teñidas de resentimiento. Elige, Rubén, ellos o yo, me dijo una noche en su piso, mientras la lluvia azotaba las tejas de Granada. Elegí mal, o eso creí. Me quedé, porque dejarlos sería como arrancarme el corazón. Pero el conflicto bullía. Una tarde, en el mercado de Elvira, oí a los gemelos hablando con unos chavales del barrio. Nuestro hermano es gay, un invertido que nos avergüenza. Corrí a casa, furioso, y les confronté, ¿eso decís de mí? Yo os he criado. Vuestras ropas, vuestros sueños, todo viene de mis manos. Pedro, el más valiente, replicó, pues deja de serlo. Papá dice que es un pecado mortal. Mi padre intervino, con la Biblia en mano, la familia es sagrada, Rubén. Tú. Aberración nos arrastra al infierno. Aquella noche, Ángel y yo nos reconciliamos en una taberna escondida, bebiendo manzanilla hasta el olvido. Te amo, pero esto te está matando, susurró, y yo, ebrio de él y de culpa, prometí cambiarlo todo. El punto de quiebre llegó en Navidad, con las luces de la plaza B&B Rambla parpadeando como falsas esperanzas. Planeamos una cena familiar para sanar heridas, idea de mi madre, que había consultado a una curandera en las cuevas del Sacromonte. Invité a Ángel como amigo, un riesgo calculado. La mesa estaba puesta con polvorones y turrón, el aire cargado de villancicos y tensión. Él llegó con una botella de vino de rueda, su sonrisa un escudo frágil. Al principio, fluyó, risas forzadas,
Javier contando chistes, María sirviendo el cochinillo. Pero cuando Ángel rozó mi mano bajo la mesa, mi padre lo vio. Fuera de mi casa, sodomita, rugió, tirando el plato al suelo. El caos estalló, sillas volcadas, gritos, Miguel llorando aterrorizado. Ángel me defendió, él es más hombre que todos vosotros juntos, pero mi padre lo empujó hacia la puerta, llamándolo, corruptor. Salí tras él, bajo la nieve ligera que rara vez cae en Granada, y lo abracé en la calle, no te vayas. Por favor. Pero se fue, herido en lo más profundo, murmurando, no puedo competir con fantasmas, Rubén. Aquella noche, solo en mi habitación, encontré una nota de mi madre bajo la almohada, hijo, reza. Por todos nosotros. Lloré hasta el alba, sintiendo que mi amor, mi sacrificio, todo era en vano. La traición no vino de Ángel, sino de mí mismo, por creer que podía tenerlo todo. Los meses siguientes fueron un vía crucis particular, con Granada como mi Gólgota personal. Ángel se mudó a Sevilla por un trabajo temporal en una firma de arquitectura, dejando un vacío que el viento del levante no podía llenar. Nuestras llamadas eran puñales, te echo de menos, pero ¿cuándo vas a elegirte a ti?, y preguntaba él. Y yo respondía con excusas envueltas en promesas vacías. En casa, la dinámica se torció como un olivo bajo la sequía. Mis padres me vigilaban como halcones, mi padre arrastrándome a confesionarios donde el cura murmuraba sobre tentaciones del demonio. Mi madre, en un intento de curarme, me emparejó con la hija de una vecina, una chica dulce pero insípida llamada Carmen, que olía a lavanda y a sueños ajenos. Salí con ella una vez, a un paseo por los jardines del Triunfo, pero mi mente volaba a los brazos de Ángel, y terminé confesándole mi verdad. Ella huyó, sollozando, y el chisme corrió de nuevo, Rubén es un desviado, pobre chica. Mis hermanos, esos a los que había dado mi juventud, se convirtieron en verdugos involuntarios. Javier, dividido, empezó a beber como mi padre, culpándome en silencio por su confusión. María abandonó el baile, diciendo que la vergüenza familiar la distraía. Los gemelos se unieron a pandillas del barrio, metiéndose en peleas que yo pagaba con multas y lágrimas. Antonio, el poeta, escribió un verso cruel en su fanzine, El hermano mayor, cadena de rosas marchitas. Solo Miguel permanecía fiel, colándose en mi cama por las noches. Rubén, ¿Ángel es tu novio? ¿Como en las películas? Le sonreía, contándole cuentos edulcorados de príncipes moriscos que amaban en secreto, pero el peso de su inocencia me aplastaba. El conflicto alcanzó su cenit en primavera, cuando las flores de los naranjos perfumaban el aire de promesas rotas. Mi padre, en un arrebato de fanatismo alimentado por el cura, reunió a la familia en el salón. Rubén debe irse. Es una plaga en esta casa. Sus palabras fueron un rayo, echarme, después de todo. Mi madre protestó débilmente, es nuestro hijo, pero él replicó, mejor sin él que con su pecado. Los hermanos callaron, cómplices por omisión, y yo, de rodillas, supliqué, he dado mi vida por vosotros. ¿Y así me pagáis? Javier rompió el silencio, papá, él nos ha mantenido. Sin Rubén, estaríamos en la calle. Pero el daño estaba hecho, la traición, un veneno lento que corroía los lazos. Huí esa noche, con una mochila raída y el corazón en pedazos, hacia la estación de tren. Llamé a Ángel desde una cabina mohosa, vuelve a Granada. Necesito verte. Él llegó al amanecer, en un ave que parecía un milagro laico. Nos encontramos en la Plaza de la Trinidad, donde los gatos callejeros maullaban como almas en pena. Su abrazo fue salvación, nunca más, Rubén. ¿Somos nosotros o nada? Caminamos hasta el Sacromonte, subiendo el cerro empinado donde los gitanos bailan con el fuego en las venas. Allí, en una cueva abandonada que olía a jazmín y a historia, le conté todo, la expulsión, la culpa, el odio que me habían inyectado. No eres su culpa, ni la tuya, dijo, besándome con una ternura que disolvía las sombras. Eres mío. Pero el cao trao no terminó ahí. 2 semanas después, una llamada de Javier, Miguel está enfermo. Fiebre alta, no responde a los antibióticos. Mamá está destrozada. El pánico me invadió como una riada del genil. Corrí a casa, Ángel a mi lado, desafiando la orden de mi padre. En la habitación del pequeño, con su carita pálida contra la almohada, vi el abismo de mi familia.
Mi madre rezando, mi padre beodo en la esquina, los hermanos dispersos como hojas secas. Rubén, gimió Miguel al verme, no me dejes. Me quedé, velándolo noches enteras, inyectando sueros que yo mismo pagaba con mis ahorros menguantes. Ángel se instaló en el sofá, cocinando paellas que olían a esperanza, mediando con mi padre en conversaciones tensas pero civilizadas. Él te ama, papá. Eso no quita que sea tu hijo, argumentaba, y por primera vez, vi un atisbo de duda en los ojos del viejo. La fiebre cedió tras una semana de agonía, y Miguel despertó riendo, pidiendo cuentos. En ese milagro, algo se rompió en nosotros. Mi padre, avergonzado, me pidió perdón en el patio, bajo el limonero. Te usé, hijo. Te cargué con todo porque era débil. Pero tú. Forma de amar no es pecado, es solo diferente. Lágrimas surcaron su rostro arrugado, y yo lo abracé, perdonándolo no por él, sino por mí. Mis hermanos siguieron uno a uno, Javier admitió su miedo, María confesó envidia por mi coraje, los gemelos balbucearon disculpas torpes, Antonio me dedicó un poema de redención. No fue fácil, las heridas supuran, pero el tiempo, como el vino de Málaga, las madura en algo dulce. Ángel y yo nos quedamos en Granada, alquilando un piso diminuto en el Realejo, con vistas a la catedral que ahora bendecía nuestro amor. Él terminó su carrera, diseñando un mirador moderno inspirado en nuestras noches robadas. Yo abrí un pequeño café, El Pilar, donde servía tapas con historias de segundas oportunidades. Mis padres envejecieron con gracia, visitándonos con Miguel, que creció preguntando por tío Ángel, como por un héroe. La familia no se recompuso del todo, hay cicatrices que duelen en las noches de bochorno, pero aprendimos que el amor no es una carga, sino un puente sobre el abismo. Hoy, bajo la Alhambra al atardecer, con Ángel a mi lado, miro atrás y no veo víctimas, sino supervivientes. Porque en esta ciudad de moros y cristianos, de pasiones y perdones, ser gay no es una culpa, es un verso en el cante hondo de la vida. Y yo, Rubén, he aprendido a cantar.